Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam ji diya me Ayşe re diya me Aişe radiyallahu teala an qîze Ebu Bekirê Sedîq diya ummetê ye pîreka pêxemberê me aleyhi salatu vesselam 2210 ayet ji ber bû. Pêxember digot eshabîye aleyhi salatu vesselam Ey eshabê me nêv yê dînê îslamê ji Ayşe bielimin. Nêv yê dînê îslamê. Nêv yê dîn ji Ayşe bielimin. Diya we Ayşe alim e. Heqîqeten alim bû. Mêranî bû. Diya me Ayşe radiyallahu teala anh. Dibê peyxember ji min re got ya Ayşe Qeddemî udhiyetekî weşhedîhe. Got te qurbana xwe gurand, hazir be li wê derê. Di wextê gurandinê de. Li wê derê hazir be. وإذا فإن لك بأول قطرة تقطر من دمها إلى على الأرض أن يغفر الله تعالى لك ما سلف من ذنوبك. أي عائشة وقت يقول وكيل قول بسم الله الله أكبر وخوين دام لك تعردي خدي تعالى قنهي تني كبن اي شوي مثلا عمري ما حشتي صالة خدي تعالى قنهي تني حشتي صالي وعفو بكي. Wê damla xwînê re got bo Xwedê Teala mero bidê. Lê belê mero Habîlî bê. Weke Habîl aleyhisselam ne weke Qabîl. Sirf niyet Xwedê Teala bê azze ve cel. Diya me Ayşe zehf bi aqil bû. Got ya Resulallah ev ji min tenê wilo ye. Yanî wextê ez qurbana xwe bigurênim û kêrê bidime û xwîn jê biherikê Xwedê Teala gunhê me efû. Got ya Ayşe ammeten got xas ummetê ummeta me. Xas û am. Kî ji bo Xwedê Teala azze ve cel got bidê. فقال عليه الصلاة بل لنا وللمؤمنين عامة أي عائشة هم جمرية وهم أمتا مرة خاص وعام يا رسول الله عليه الصلاة والسلام حضرتي داود باوێ نەبی سولەیمان عەلەیه الصلاة والسلام di Zebûrê de Xwedê Teala wesfê ummetê dabû, wesfê me. Heqîqeten di nava 124 hezar ummet 124 hezar ummet en qencê ummete em in. Di gel gom xwe ne razî ne. Dawud aleyhisselam Zebûr xwend. Nerî got Xwedê Teala wesfê vê ummetê didî. Bi qenciyê û bi ciwamêrtiyê. Nebî Dawud got îlahî Hazretî Dawud ما ثواب من من دحى من أمة محمد got ya Rabbî ev qe wesfê vê ummetê deda û tu dibezî eyda qurbanê bidime wan wê di wê eydê de heywanê bigurên bikine qurban pekî sewabê wê çi ye? Yani sewabê wê heywana gonsan ji bo Xwedê bike qurban. قال Xwedê Teala li Nebî Dawud vegerand aleyhi selam. Got ya Dawud ثوابه أن أعطيه بكل شعرة على جسده عشرة حسنات. إنسان قا قرانت. خدي قوت نبي داود قو بيتشقى مو دلاشي وي قايد هنا هر موكي بده حسناتا هر حسناتك نابريا عرض وعظمين تجدك وزيده قن يعفو بكم بعد دي مو وأرفع له عشر درجات بعد دي مو أزي درجة بلم بكم دبها هكذا قز هكذا يعني بيتشقى مو بلا شيء وان فهي هر يكي ده حسنات ده قنا عفو دبي ده درجة بلند دبي قويا داود خلاص نبو. Ve bi kulli şa'ra qesre fil cenne. Her mûkî di bedena wê heywanê de ez ê qesrekî cennetê bidime wan. Her mûkî ez ê horîkî bidime wan. Ve merkeb mine zewat el ecniha. Wê ew bibine ji wan re siwarokê bi bask. Wê lê siwarin her gurra ku bidê xwe bi qasî ku çavê însanekî wilo tûj bibînî. Ema elîmte ya Dawid, Xwedê dibêje ya Dawid ma tu nizanî enne dehîye hiyel metaya, dehîye siwarok e, wê lê siwarin, we terfe'ul belaya yewmel qiyame, Xwedê Teala roja qiyametê jî Bi bereketa qurbanê bela ser mero radikî. Wextê ku mero di riya Xwedê Teala canê xwe. Sade qurban ne pestenê ye, ne dewartenê ye. Qurban mana wî çi ye? Qurban bi erebî qurbiyet. Qurebe. Pekî qurbiyet çi ye? Nêzîkbûna bal Xwedê ve. Niha hûn camiyê ne, hûn nêzîkî Xwedê Teala ne, ew jî qurban e. Te nimêja nîvê şevê kir, ew jî qurban e. Te ciwamêrtî kir, ew jî qurban e. Te zikrê Xwedê Teala kir, ew jî qurban e. Îro te rojî girt, ew jî qurban e. Yanî çi tiştê ku mero nêzîkî Xwedê Teala bike, Qurban. Ema qurban sunneta dînê me ye. Ji wextê bavê me Adem û heta îro bi qurban heye. Îlk îmtîhana birayê me bi qurbanê bû. Birakî me winda kir, ema birayê me nî di li cem Xwedê Teala necihî xelas bû. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam. Men qarraba qurbanan îza qame min qabrihi ra'ahu qaiman ala rasi qabrihi. Ew kesê ku ji bo Xwedê heywanekî bigurênê. Pêxember dibê wextê ku ji tirba xwe tirabê roja qiyametê tê binerê ku wa li ser tirba te ew heywan sekiniye. Feîza lehu şe'ru mine'z-zeheb Xwedê Teala temamê hiriya wî mûyê wî kiriye zêr. Ve eynahu min yaqût yewaqîtil cenne Çavê wî ji yaqûtê cennetê ye. Ve qernahu mine'z-zeheb Sturihê wî ji zêr e. Feyekûlu ma ente ve eye şeyu ente Wexta em ji qebrê rabin, em ê ji wê heywanê re bê tu çi kes e, tu çi hatî çi yanî tiştekî ecêb bi xwe ji ke. Ve ma raeytu ehsen minke Wellahî weka te spehî min nedît. Ew heywan diştexilê bi zimanekî zelal. Dibêje, Ena qurbaneke ellezî qerrebtenî, Ez ew heywana te ku ez kirime qurban, te ez kirime qurban, ez ew im. Fî dunya, di axretê de. Irkeb ala zahrî, li ser pişta min siwar in. Feyerkeb ala ve yezheb bihi ma beyne semai vel ard. Wextê li qurbana xwe siwar dibê, di navberiya erd û ezman li heşrê digerê. Heta ku wî dibê îla zillil erş, dibê bin erşê Xwedê Teala Ezze ve Celle. Bin siya erşê Xwedê Teala wî li wê derê datînê. Kî ku ji xwe hez bikê û sibe li qiyametê wextê ji qebrê rabê û ku nexwazê peya bê, bila heywanekî ji bo Xwedê Teala bidê. Qurban xêra wê mezin e. Wesiyeta Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam gotiye bidin. Heçîka qurban di mezhebê Şafiî de heywana pes ya peza reş got du sal kiribê ketibê sala di duwa. Mêşin sal kiribê ketibê sala di duwa. Dewar du sal kiribê ketibê sala siya û deve pênc kiribê ketibê sala şeşe. Di mezhebê Henefî de berxê şeşmehî go qenc bê û paqij bê û qelew bê. Caiz e ku mero bikê qurban. Qurban wextê ku mero bê ev heywana ha qurbana min eşeret bikê, ew heywan dibê nezir. Mero nikarê jê bixwe. Xelasiya wê jê çi ye? Wê bêje di roja eydê bigurênim. Wextê avê te erdê bê niyet bi qurbana min. Ekserê am jî vî tiştî emel dikin çi bo nezanin. Dibe zê vê heywanê ji bo qurbanê bikirin. Bû nezir. Nikarê jê bixwe. Wê bêje bikirin bigurênin. Ama wextê roja eydê avê te erdê wê niyeta qurbanê bînî. Qurbana sunnet weke zaman hebû zamanê pêxember de Resul Ekrem got eshabiyê kîram got îsal kesik qurbana xwe li mal nehêlin. Tamamî bidine feqîr û fuqara. Em sala pêşî. Sala di du eshabî jê sual kir ya Resulallah eceba îsal em weke par bikin? Got na. Bikine sê behr. Çi got par siqintî hebû li Medînê ama ew siqintî rabû got bikine sê behr. Behr vî zarokê xwe bihêlin. Ez bêjim tu heywan guran deh sîh kîlo avêt, deh kîlo ji ehlê mala xwe re. Û deh kîlo bide feqîra û deh kîlo jî bide zengîna bi niyeta hediyê. Pêxember aleyhissalatu vesselam vê dibêje. Heçîke qurban caiz e go merov kîlowa mesela heywana canlî. Tu çû ba qesab, te ji qesab re got kîlo hesabî ji min re bigurêne. Ama bazar wê qetia bibe. Kîloya goşt bi sedî, ser û pê hevqas, eyarê wî hevqas. Çi got temamê heywanê wê ji te re bê. Ti tiştekî ji qesab re nahêlî. Û wextê gurandinê jî tê wekaletê bidê qesab. Wekalet piştî go gurand goştê xwe Kişand, sed kîlo hatê deh milyarî bidê, eyarê xwe û ser û pêyê xwe û kezeba xwe tevî bînê, wan jî bidê feqîran. Ti tiştekî ji qesab re nahêlê, bi şertê ku bazar qetex bibe. Wî çaxî kîlo hesabî dibêjin qerqas caiz e, ama bazar nehatiye kirin. Te gote qesab hûr û serî ji te re we ya eyar şerîet vê qebûl nake. Gerek temam ji te re bê ama kîlo hesabî tu karê bigurênî. Piştî eydê di mezhebê Henefî de heta sê roj e. Roja eydê piştî eydê du roj e heta mexrib. Di mezhebê Şafiî de heta eydê sê roj e ro herê ave. Şev û ro qurban tê gurandin. Ama bi ro daha çêtir e. Em rica dikin ji Xwedê Teala Azze ve Cel ku vê roja Erefê weke ku îro di vê saetê de ku Xwedê Teala me efû dike, ummeta Muhammed efû dike, weke îro ku şeytan heyirî, ku şeytan xeyidî, ku şeytan bi çolê ket, çi ku Erefe tije ye, camî tije ne, zarzarê dikin û Xwedê Teala di Quranê de dibêje di gelek ayeta de, Ji Pêxember aleyhi selatu vesselam dibê ya Muhammed febeşşîr îbadî mizgîniyê bide ummeta min di suretê Zumer di suretê Beqera dibê webeşşir ellezîne amenu ve amilu salihat ew ê îman anî û emelê salih kir mizgîniyê bide wan webeşşir sabirîn ew ê ku ehlê sebrê ye mizgîniyê bide wan Xwedê Teala di Quranê de gelek ciyad bes mizgîniyê bide ummeta Muhammed ku ez ê wan efû bikim. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel bi heqê Heccacê Mekkê û Medînê û li serê çiyayê Erefê me û zarwê me û hazir û guhdar ummeta Muhammed ehlê îmanê bike ji uteqayê rojê Erefê û heyatekî bi şeref Heyatekî qalîtelî, heyatekî ji bo Xwedê Teala bikê nesîbê min we ya Rebbil Alemîn. Û em rica dikin înşallahu Teala ku Xwedê Teala emelê me we qebûl bikê. Ji riyayê paqij bikê. Gelî cemaetê riya tehlîkelî ye. Riya însan dibê kufrê, însan dibê helakê, însan dibê yanî iyadu billah gerek em çi bikin ji bo Rebbê xwe nî mezin û Xwedê Teala qurbana me û qurbana we qebûl bikî. Emelê me û emelê we qebûl bikê bi heqê vê roja mubarek. În û Erefe her di cem Xwedê Teala mezin in. Ro seyîdê mez rojayê û Erefe jî naskirina Xwedê Teala Ezze we Cel bo Xwedê Teala em nas bikin bi eqlê xwe, bi ruhê xwe, bi bedena xwe bo Rebbekî me wilo mezin heye wê gunhê me efû bike. Ez rica dikim ji wî Rebbê lem yezel bi heqê ehlê Beqî Uhudê bo vê roja Erefê bike sebebê sihet û afiyet. Û xêr û xweşî û nîmet û erzantî ewelen ji ummeta Muhammed ehlê dinyayê ku Xwedê Teala nas dikin wan jî bike ku bibin musteheqê hîdayetê. Xwedê Teala temamê kafira hîdayet bikî ew jî birayê me ne wan bibê cennetê û me jî efû bike. Wa axiru da'wana enil hamdulillah rabbil alemîn. Lillah el Fatiha.